Himbauan untuk jangan terlalu dekat dengan pejabat. Dulu di masa beliau, Habib Abdullah Al-Idrus itu, beliau menjadi ruh damai. Bagaimana penguasa yang zalim, yang kejam itu tidak membantai rakyat, maka beliau yang menjadi tameng. Jadi kedekatan, kalau ada tujuan baik, silakan dekat. Seperti Profesor Said Al-Abuya Maliki, beliau dekat dengan kerajaan Saudi, khususnya di masa beliau Haji Faisal. Itu kalaulah Said Maliki itu tidak dekat dengan kerajaan waktu itu, maka makam Khadijatul Kubra radhiyallahu an, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu dah kena bongkar. Tapi kerana berkat Said Maliki dekat dengan Raja Faisal di saat itu, maka jalan itu berbelok dari kuburan Sayyidah Khadijatul Kubra. Jadi jangan dekat-dekat, terlalu dekat dengan pejabat. Ya, itu memang pesan dari guru-guru kami, kecuali punya tujuan yang baik silakan. Kalau tidak, maka jangan. Lebih baik jauh. Maka pesankan kepada budak-budak tahun 2019, jangan sampai tim hadrah kalau ada caleg menang, jangan sampai ketika caleg menang merayakan, ngundang ente semua, jangan mau walau dibayar berapapun. Anda pesankan tahun 2019. Ya, jangan sampai ada di antara kalian mau, ya, walau dibayar berapapun, ketika pejabat itu naik, jangan sampai dirayakan. Ya, kita dukung harus. Sekarang kita tidak boleh buta dengan politik, tapi jangan kita mengemek-ngemek kepada caleg-caleg, mengemek kepada pejabat-pejabat, menjilati mereka. Nauzubillah, nauzubillah min zalik. Ya, kok dia naik betul, kok dia tak naik betul, maka kita menjadi orang yang bergembira dengan kezaliman mereka. Dibacakan ya Nabi salam alaika, jangan, maka anda tak rela. Dulu kan anak ni yang beli ya, sama budak-budak. Nah, sekarang tak tahulah duit-duit dia semua ni. Ada duit $1 pun ni, duit $1 pun campur-campur. Ya, anda mintakan dengan $1. Ya, dulu belum. Ya, dulu duit anda banyak. Ya, anda bilang nak tak rela semua inti kalau ada pejabat naik, inti yang pakai hadrah. Apa kata Nabi SAW? Man a'zama ghaniyan li ghinaihi fakad dhahaba thuluthu dinihi. Siapa orang yang mengagungkan orang kaya dengan sebab kekayaannya, maka hilang sepertiga agamanya. Ada orang kaya, kalau orang miskin datang, Masya Allah, lemah kita. Kalau orang kaya datang, nelpon kita dari jauh pun dia nak bilang, dek masak dek, ini dek, apa semua siapkan semua. Kalau tak ada duit hutang. Masya Allah, orang kaya datang. Siapa orang yang kata Nabi mengagungkan orang kaya kerana kekayaannya, tapi kerana kekayaannya hilang sepertiga agama. Apabila orang mengagungkan pejabat dengan pejabatannya, itu jauh lebih hilang lagi daripada orang kaya. Padahal dalam hadis dalam kitab Nurul Ubadiyah karangan Syekh Imam Nawawi Al-Bantani, beliau mengatakan ghaniyun soleh, orang yang siapa orang yang mengagungkan orang yang kaya, kaya yang soleh kerana kekayaannya, bukan kerana kesolehannya, hilang sepertiga agama. Bagaimana kalau orang kaya dengan kekayaannya tanpa kesolehannya? Lalu bagaimana kalau kita mengagungkan pejabat kerana jabatannya, tak peduli dia dari partai apa, tak peduli dia menzalimi umat atau apa, yang penting dia kaya, kita dapat duit dari dia, kita senang, na'udzubillah, maka hilang bukan lagi sepertiga agama kita. Na'udzubillah, subhanallah, menjadi ikhwan. Maka itu yang nak pesankan, jangan sampai kita apapun kita lakukan untuk demi mendapatkan dunia kita. Itu ya ikhwan, kita ini bermajlis ta'lim ini agar kita menjadi Islam ini sebagai pedoman kita, menjadi petunjuk bagi kita. Nabi sebagai petunjuk, Nabi telah mengajarkan kita. Jadi jangan sampai ya kawan, kita terlalu dekat benar dengan pejabat, kecuali ada hal yang baik yang di situ kita bisa menjadi perantara kebaikan, menjadi perantara dari perbuatan keji dan mungkar mereka, menjadi penyebab terhalangnya maksudnya perbuatan keji mungkar mereka,
maka itu boleh dilakukan. Tapi kalau tidak ada di situ kepentingan untuk kemaslahatan, lebih baik antum menjadi bercocok tanam padi jauh lebih baik daripada antum punya pakai dengan dasi. Karena itulah yang dipesankan oleh guru-guru kami, bagaimana mereka luar biasanya mereka berpolitik, tapi mereka tidak turun langsung dengan politik. Adapun seperti Habib Rizik, Masya Allah, dan semuanya turun ke politik langsung, itu adalah punya dalil yang luar biasa. Beliau pun hanya membela kebenaran, menghilangkan kemungkaran, dan beliau tidak menjilati daripada pejabat-pejabat. Itu yang kita dapati dari beliau. Al-hukmu yadurru 'alal illah. Hukum itu sesuai dengan keadaan. Maka sekarang keadaan kita tidak boleh tidak berpolitik. Kerana siapa orang yang tidak berpolitik, maka nanti orang-orang politik yang bakal menghancurkan dia. Maka berbeza keadaan sekarang. Maka beliau lebih mengambil dengan hukum sesuai dengan jalur. Ya. Dulu orang tidak, habaib tidak mau berpolitik. Bahkan Al-Imam Abu Hanifah meninggal di dalam penjara membaca 7,000 kali Al-Quran. Beliau meninggal dalam penjara gara-gara satu hal. Mengapa? Ingin dijadikan pejabat, beliau nolak sampai mati di penjara. Itu orang dulu. Ya. Itu orang dulu. Ya. Semuanya mereka, Al-Habib Abdullah Habib Salim Abdullah Satiri, Habib Abdullah abahnya beliau. Abahnya Habib Salim Satiri itu didatangi pejabat, didatangi presiden zamannya. Ya Habib, kita mau biayai. Apa kata Habib Abdullah? Sudah 50 tahun nak carikan seorang biaya, sekarang ente mau datang. Al-Habib Hasan, abangnya Habib Salim Satiri, datang presiden Yaman ke pondok beliau. Beliau ngasih penghormatan yang saya hormati presiden. Dia tak tahu nama. Presiden dah tak tahu nama. Saking tidak bergelutnya dengan segala sesuatu dengan politik. Maka Habib Umar bin Salim, ya, Habib Umar bin Hafiz, sekarang beliau anak-anak dididik beliau tidak boleh turun di politik. Habib Jindan tidak turun semuanya. Di Al-Wafaq Pontianak ini ada perkumpulan lulusan alumnis Habib Umar bin Hafiz. Mau setahun ke mau 2 tahun ada namanya perkumpulan mereka Al-Wafa, murid dari Habib Umar bin Hafiz. Mereka dilarang berpolitik. Ya, tapi bukan melarang mendukung politik, tapi mereka turun langsung dilarang. Makanya kalau kita tengok murid-murid Habib Umar tidak mau berpolitik. Ya. Akan tetapi politik yang tujuannya betul seperti Habib Rizik dan sebagainya itu adalah afdal di zaman sekarang, asal bukan demi untuk menjilati, mencari keuntungan dari situ. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kena langkah sekali ulama-ulama yang secerdas itu, sehebat itu, seperti Habibuna Habib Rizik Syihab. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur beliau, Allah jagakan beliau semoga dalam sehat walafiat. Allah perbanyak melihat seperti beliau di Indonesia ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan keberkahan beliau kepada kita semua. Alhamdulillah salihah wa nawasimun salihun ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.